שטייט דאך די וואך אין די פרשה כל בית ישראל לפקוד את השריפה אשר תאהב השם, דער ווארט דער הייליגער חתם סופר זאגט איינער פון די תנאים וועגן זיינע קינדער האט ער געזאגט דער אייבערשטער האט צוריק גענומען די פיקדון וואס דער אייבערשטער האט געגעבן אויף די וועלט, דער אייבערשטער געבט א פיקדון און דער אייבערשטער נעמט עס צוריק, דארף מען וויינען אויף דעם. נאר די פקדון נאר זאגט דער חתם סופר, שטייט אין פסוק השם נתן והשם לקח, די פקדון קען מען זען ווען דער אייבערשטער נעמט אוועק דעם פקדון דעמאלטס קען מען זען וואס מען האט געהאט, ווילאנג מען האט נישט פקדון פילט מען נישט אוודאי וואס מען האט וואס מען האט פארדינט, נאכן אוועקנעמען זעט מען זעט מען וואס נעבעך וואס מען האט פארלוירן. די פעטער זכרונו לברכה האט אסאך פארברענגט מיט אים, געהאט א זכי' אסאך צו קונה זיין פון אים. די קשר וואס ער האט געהאט צו די צדיקים, וואס ער האט געלעבט אין זיי, נישט געווען נישט געווען אזא בחינה וואס מען האט פארציילט, מען האט געלעבט, בשעת מען האט גערעדט פון די צדיקים, נישט א זאך מען האט פארציילט ס'איז אמאל געווען, געדענק בשעת מען האט געווען מיט פארברענגט מיט אים און גערעדט פון די צדיקים, האט מען געפילט אז מען לעבט דא, מען האט געפילט אט אט אז מען שטייט דא נעבן נעבן אהבת ישראל און דמשק און נאך צדיקים וואס האט זיך געדרייט ביי זיי, מען האט עס געמאכט לעבעדיג. געמאכט לעבעדיג די זאך די געמאכט אוי דער דור רוקט זיך נעבעך די גאנצע כח וואס מ'קען זיך האלטן דורכן כח פון די צדיקים וואס וואס גייט מיט זייער כח מיט דעם קען מען זיך האלטן ליידער פארלירט נעבעך אזא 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 טייערן פעטער אזא חשוב'ן פעטער וואס מ'האט געהאט אזוי מען ממשיך די אלע כח פון די צדיקים דארף דאס קען זיין פשט בכל בית ישראל לפקוד את השריפה אשר תאהב השם תאהב השם מיינט מען די שריפה די פייער. וואס דער אייבערשטער האט אויף די וועלט, די הייליגע צדיקים קדושים וואס זיי. מחותן.